Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша ишәыднагалоит арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа». Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу аҩызцәа, сара арубрика амҩаԥгаҩ Алхас Чхамалиа. Лыԥсҭазаара далҵит еицырдыруаз алингвист, аԥсуеи абазеи абызшәақәа рыҭҵааҩы, Аԥсны иреиҳау ашкол зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Валентина Александр-иԥҳа Амҷба. Уажәы ишәыдызгалар сҭахуп, 2012-тәи ашықәс азы Валентина Александр-иԥҳа адоктортә диссертациа анылыхьча аамышьҭахь ианысҵаз лыҿцәажәара. Уи раԥхьаӡа акәны уажәы шәара шәазсырӡырҩуеит. Сгәы иаанагоит аригьы ҭоурыхуп ҳәа, иҳанаҳәогьы акрыҟоуп. Ишәгәалашәыршәар ҳҭахын, бызшәадырратә наука ашҟа шәшымҩахыҵыз раԥхьаӡатәи шәшьаҿақәа. Аханатәгьы ашкол саналга нахыс, сара афилологиа занааҭ хықәкыс исыман. Уи ашьҭахь, абызшәеи алитературеи, ҳәарада, иаҳа игәцараскит. Хыла иаҳа сиасит абызшәахьы, абызшәа аҭҵаареи абызшәа аҵареи аганахь ала. Ишәгәалашәома, раԥхьа шәнапы злашәкыз усумҭак иҭысҵаап ҳәа, раԥхьа шәызлалагаз статиоума, мамзаргьы даҽакума? Раԥхьа ус иаԥшьызгақәаз рацәоуп, аха иаҳа ихадараны сара сызҿлымҳахон аԥсуаа рантропонимиа азҵаара. Нас, еиҳаракы, абызшәа аҟны иҟоу аҷыдарақәа, иаҳҳәап, ашьҭыбжьқәа реилазаара рструктура, аморфологиаҿ иҟоу аҷыдарақәа, синтаксис иаҳа иуадаҩны иҟан усҟантәи аамҭа азыҳәан, иахьагьы усоуп ишыҟоу. Убырҭқәа иаҳа срызҿлымҳан. Хыла азҵаара хадақәа ҳәа исыԥхьаӡоз, иаҳа сгәаҿы иааганы исымақәаз, ранҵара, Аԥсны еиуеиԥшым ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы ажәабжьҳәацәа дуқәа рҟны аныҟәара сныҟәон, ианысҵон абарҭ ахқәа. Имаҷымкәагьы аматериал еизганы исымоуп. Иахьагьы исымоуп урҭ, схы иасырхәоит, ҳәарада. Изеиԥшрааз убасҟантәи аамҭа азыҳәан аԥсуаа рзы аҵарадырра, аиура, ишәԥылоз аԥынгылақәа зеиԥшрааз, ишәԥырхагаз, аԥынгылақәа ишәоуаз аганахьала? Ну, ҳәарада, аԥынгылақәа рацәан усҟан. Избан акәзар, аибашьра ашьҭахь, сара сабгьы аибашьраҿы дҭахеит, азыҳәан, алшарақәагь цәгьан, аҩны сымацарагь сакәӡамызт, сашьцәа, саҳәшьцәа зегьы аҵара ҳаҿын, аҵара нап аркны иҳаман азын, алшарақәагьы цәгьан, иара ахаҭа аҭаларҭа ҭыԥгьы, аҵараиурҭа ҭыԥгьы даараӡа иманшәалаӡамызт. Убри азыҳәан, ара ҳа ҳҭықалақь аҟынгьы ицәгьан, уи анҭыҵгьы даара иуадаҩын. Убри азыҳәан убарҭ ауадаҩрақәа излауаз ала, ацхыраарақәа ҳарҭеит, ҳазҭаз напхгараҿгьы иҳауеит. Убри иабзоураны сҭалеит еиҳау аҵараиурҭа. Иахьа нас ирҳәоит аԥсуа бызшәа проблема ҳәа. Иара аҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабалагьы, иара амилаҭ рбызшәа аганахьалагьы апроблема шԥажәбо, убри аганахьала шәалацәажәара? Ҳәарада, аԥсуа бызшәа иахьа иамоу апроблемақәа даараӡа ирацәоуп. Урҭ сара сакәым, зегьы зҿлымҳауп, зегьы ацхыраара рҭахуп, аха иуадаҩуп. Аха иага убас иҟазаргьы, ҳашколқәа рҟны аҵара арыӷәӷәара, арҵага шәҟәқәа реиқәыршәара, еиҳау аҵараиурҭа аҟны, ҳәарада, игәцаракны, хыла иара адак ҳамбошәаҵәҟьа аҟара иара хҭакны, убас аҭҵаарагьы арҵарагьы ҳаҿызароуп. Уи азыҳәан иаҭаху рацәахеит, аибашьра аамҭа ҳԥырхагахеит, еиҵаҟьарақәа ҟалеит. Убри азыҳәан иахьа хыла абызшәа аҿиараҵәҟьа иахәо рацәоуп, аха иара алацәажәара зегьы ирыцкуп. Убри излауала аҿар рыҩныҵҟагьы аус аауеит, ҳаԥхьаҟагьы ҳгәы иҭақәоу рацәоуп, иаарласны убарҭ акьыԥхьахьгьы ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аиҿкаара ирацәаны еиҿкаатәу аусумҭақәа, аусутә хадақәа, арҵареи, аҵареи, ахархәареи рызкны. Шәгәы ишԥаанаго, иара иабантәаауеи абызшәа ахыҵхырҭа ахәыҷы даныхәыҷу? Иабантә иалаго абри абызшәа ацқьара, абызшәа ахыҵхырҭа ахаҭа абантәаауеи? Ҳәарада, уи са сымацара сакәым, зегьы ирҳәахьеит, ихадароу аҩнаҭоуп. Аҩны ахәыҷы, аҭаацәа, ҳарак ани аби, анду, дарбанзаалакгьы зегьы убра хыҵхырҭа иоуроуп, убри бзиа ибароуп, изакәу идырроуп. Ахәыҷқәа даара ирласны ирыдыркылоит абызшәа ианаҳалак. Абри шәасымҳәои, абри ахәыҷы агара дангароугьы иан лбызшәа убрагь иаҳауазароуп, илымҳа иҭаҩуазароуп, изеилымкаауазаргьы убри амелодиа дашьцылазароуп, ҳәарада. Аброуп иахьхадароу. Нас уи нахыс иара ахалагьы иҿиоит, иара ахалагьы иаҳа амҩа иқәлоит. Абри бызшәа азҵаара, ҳҳәап, ақыҭақәеи ақалақьқәеи маҷк еиԥшымзаара рымоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абри зыхҟьо ҳәа шәа шәгәы ишԥаанаго? Изеиԥшыми, ҳҳәап, ақыҭаҿы иаҳа ирдыруазар, ақалақь аҿы хәыҷык иахьысҳахуеит. Абыржәы рыцҳарас иҟалаз убриоуп, аибашьра ашьҭахь ақыҭақәа рҭагылазаашьа кәадахеит, иԥсыҽхеит. Аԥсуа бызшәагьы иаҳа ихьысҳахеит, ишьҭасит. Убри азыҳәан аринахыс иахәаԥшлатәуп, ԥсыхәак ҟаҵаны ахәыҷбаҳчақәа ракәзаргьы, иара ус аҵара змоу аинтеллигенциа, абарҭ иаҳа рыцхыраара ирҭаху, иаҳа иуадаҩуп ақыҭаҿы аԥсҭазаара, зегьы ирдыруа усуп. Убри азын рбызшәагьы кармыжьырц, рхаҭақәагьы рыԥсҭазаара иаҳа еиӷьхарц азыҳәан иаҭахуп ақалақь аҟны иҟоу зегьы убарҭ ацхыраара рырҭаларц. Ақалақь аҿы иаҳа ихьысҳауп ҳәа ҳгәы изаанаго убриоуп, ара ирацәоуп амилаҭ еилаԥса. Ахәыҷы раԥхьаӡа илымҳа иҭаҩуа ибызшәадагьы егьырҭ абызшәақәагьы иаҳауеит. Ахәыҷқәа ирласны ирыдыркылоит зегьы. Насгьы еиҳарак абри шьцылара ҳасабла убас иҟалеит, даҽа бызшәак ала ҳцәажәалар иаҳа еиӷьушәа избогьы абас ҟалеит. Убырҭқәа зегьы ҳҽырцәганы, излауала, ақалақь аҿгьы аԥсуа бызшәа абжьы каҩуа игалароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамам ҳаԥхьаҟагь. Абри арҵага шәҟәқәеи аметодикатә цхыраагӡақәеи рганахьала шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын, иазхома иахьа иҳамоу арҵага шәҟәқәеи аметодикатә цхыраагӡақәеи ашколқәа рҿы? Иахьакәзаалакгьы аҵара иурҭа аҭыԥ ахьыҟоу, рнапаҿы иркыша аметодикатә цхыраагӡақәеи арҵага шәҟәқәеи ркымкәа, ицәгьоуп аҿар рҟны акы дырҵара. Еиҳау аҵараиурҭаҿгьы алекциақәа рымацарала иуадаҩуп, иҵегьы инаиҵыхны даԥхьозароуп астудент. Абарҭқәа ирызкны ашкол аҿы ицәгьамкәа ицоит уахь арҵага шәҟәқәа, иҵегьы ацхыраарақәа рҭахуп, ирыгу-ирыбзоугьы ыҟамкәа иҟам, аха иаҳа ихьӡарақәа ыҟазароуп, еиҳарак абызшәеи алитературеи рҿы, аха уаҟагьы ишыжәдыруа еиԥш имаҷуп аҭоурых иазку, агеографиа иазку, абиологиа иазку, егьырҭ амаҭәарқәа ирызку, убри азын убраҟагьы хәыҷык излаҳалшо ала ауниверситет аҟны ашкол иахәартә еиԥш иҭҳажьуеит, иҭҳажьуа аусумҭақәа. Ҳара аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә программа аҿиара аԥхьаӡа ианаԥшьырга инаркны ауниверситет аҟны аҵарауаа реилатәараҿы ирыӡбеит хазы арҵага шәҟәқәа, еиҳарак ихадарам афакультетқәа рзы иҳамамыз, иҟамыз арҵага шәҟәқәа рҭыжьразы аҟәша аартра. Иаартхеит ари аҟәшагьы. Убра излаҳалшо ала напхгара асҭоит, саха исыдырҵеит. Аҟәша еиҳау аҵараиурҭақәа рзы арҵагатә методикатә ҟәша абас иахьӡуп. Убраҟа уажә иахьа ҳахьынӡааихьоу ҳара, ҳәарада, аҳәынҭқарра ҳацхраауан, абиуџьет иаларҵон ҳҭыжьра ахә, убри азын аҟәшаҟны еидаҳкылоит абас ааҩык, 10-ҩык рҟынӡа аҵарауаа рлекциақәа инарываргыланы абри игәцаракны ҳаҿуп излауала. Иахьа ҳахьынӡааихьоу аабыкьагьы адырраҭарак цеит, иара иазкны 120 рҟынӡа арҵага шәҟәы ҭҳажьхьеит. Убарҭ ихәарҭахеит даара ауниверситет аҟны, избанзар, рнапаҿы ироуеит ауаа рзанааҭ хада ирҵо, зларҵаша, изларбаша аԥсышәала иҟоу атерминологиа, атермин аҿиара, атекстқәа цәгьа ирыхәеит. Ауниверситет аҟынгьы иаҳа иҿиеит, ишԥашәасҳәари, ирацәахеит ахархәара аԥсуа бызшәа абарҭ ирыбзоураны. Уажә ауаҩ игәы иахәоит убарҭ, иаҳҳәап, абиологиа аҿы сара схаҭа изҩыз атәы иаҳа издыруеит азы исҳәоит. Иара убри ала алекциа ҳанырзаԥхьалак, уи ашьҭахь дара ирҳәо аҭакқәеи, дара ишырдыркылои, убри иалган џьара ианнеилакгьы, ирҳәо рзымдыруа занааҭ хада ԥсышәала ахархәара рзамҭо иҟалаӡом. Убри азыҳәан ари нахысгьы ацхыраара ҳауп ҳәа ҳгәыӷуеит, убри хәарҭара дуны иҟалеит ҳуниверситет азы мацара акәымкәагьы, ареспублика зегьы азынгьы. Иарбан усумҭақәоу аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы лагала дуны иҟоу, ус акыр еиқәышәыԥхьаӡар шәылшома акык-ҩбак? Ҳәарада, ну, аԥсуа бызшәа аҭҵаара нап адыркижьҭеи акыр ҵуеит, ишыжәдыруа еиԥш. Ихадароу аусумҭақәа ирықәныҟәоит, уи иашьа урҭ рышьҭахь инеиуаз абиԥарагьы. Иаҳҳәозар, уажәы акгьы ҳзалаҵом Услар иусумҭа аԥсуа бызшәа иазкны еицырдыруа усуп. Убас ихадараӡоу усумҭа ҳәа иԥхьаӡоуп Генко ишәҟәы, еиҳарак абаза бызшәагьы иазкны, аԥсуа бызшәагьы иазкны. Ихадароуп, ҳәарада, Никәа Марр еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы, иаҳҳәап, иара абри антропонимиа уажә иаҳа ихҭакны аԥсуаа ҳҿы ицо аус, иара зегь раԥхьагьы далацәажәеит, убри зегь раԥхьагьы иара убри азҵаара шьҭихит. Убас ирацәоуп уи бызшәеи аҭоурыхи рзы ииҳәо зегьы еицырдыруа усуп. Убас еишьҭагылеит. Урҭ рышьҭахьгьы, иара убри дара анаҿыз аамҭагьы аҳәаанырцәтәи абызшәадырҩцәа имаҷымкәа аԥсуа бызшәа иазҿлымҳахахьан. Еиҳарак Адольф Дир ҳәа дыҟан, еицырдыруа абызшәадырҩы, убригьы, ҳәарада, аԥсуа бызшәа аҿиареи иара ахаҭа ашьақәгылашьеи, хыла абыржәы иҭаҳҵаауа аусумҭақәа ҳәа ҳазҿугьы еиқәцара икхьан, напы иакхьан. Ирацәоуп убас рхыԥхьаӡара дара. Урҭ рышьҭахь нас аԥсуаа иалагеит изларылшоз ала аҭҵаара, иахьа Хәахәыт Бӷажәба иусумҭақәа, егьи Шьаҟрылаа аиҳәшьцәа русумҭақәа, Арсҭаа Ҷкадуа еиуеиԥшым аусумҭа бзиақәа ԥшьырҵахьеит. Урҭ рышьҭахьгьы нас дасу иҳалшо ала ҳаҿуп, злоу ала. Иахьатәи аамҭа азыҳәан иҿыцу темак ус адыжәулома, иҿыцу темак ҭышәҵаауама, мамзаргьы шәызҿқәаз ирыцышәҵо, шәызҿу иҭышәҵаауа иарбан темоу иахьатәи аамҭазы? Ну, са стәала уажәы антропонимиа саҿын, саҿижьҭеигьы акыр ҵуеит, аха са исыԥхьаӡаӡом уи инагӡаӡаны иҭысҵааит, исҵеит ҳәа. Хәҭақәак, ихадараз хәҭақәак сара исылшоз убарҭ роуп иқәсыргылаз ахьчара аҟынгьы. Убри иара ахаҭа аструктура аилазаашьеи функциас иамақәои уигьы иаҵанакыз дара ирацәахеит. Убриаҟароуп темак иуаҩу аҿы уаҩы илшо. Егьирахь ирацәоуп, нас еизызгеит излауаз ала ажәар еиқәыршәаразы дара рхаҭақәа антропонимтә лексика иаҵанакуаз 8000 инарықәгәыӷуа. Сара иҿыцу ҳәа са сызҿу, маҷк скьыԥхьқәахьеит, шәҟәык аҟарагьы ҭсыжьхьеит, аха иҿыцу темоуп убри аԥсуа ҭҵаараҿы апоет ибызшәа, ашәҟәыҩҩцәа рбызшәа. Убри аҭоурыхгьы аҵанакуеит, ҳбызшәа аҿиарагьы даара иарҭбаауеит, иара ахаҭа иалоу аматериал уаҩ иԥыхьамшәақәо рацәаӡоуп, убарҭ рҭҵаара даара иагьуадаҩуп, аха ихәарҭоу усуп. Абыржәтәи ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан иҿыцу темоуп ҳәа иԥхьаӡаны, убри нап арктәы сыҟоуп, акыр сзыҩуазар, иалҵуазар, дасу зегьы ирықәнаго сзыҟаҵом, аха аӡәык-ҩыџьак рҟынӡа рбызшәа аҭҵаара сгәаҿы иҟоуп, снаҿы иҟоуп. Иҟоума, иаҳҳәап, шәгәы иҭаз, аха шәызхьымӡаз, мамзаргьы шәгәы иҭақәаз зегь шәрыхьӡеит ҳәа шәыԥхьаӡоу, мамзаргьы шәызхьымӡаз рацәаны иаанханы иҟоума аԥхьаҟа азыҳәан? Ну, сгәы иҭаскыз аусумҭақәа, ус иаҳҳәап, акандидат диссертациа аан исырҭаз атема сгәы иҭакыз акәын, даргьы арҵаҩцәагьы исырҭеит ус, ицәгьамкәа иҭыҵит, уажәы иргәаԥхеит занааҭ абызшәа аҭҵаара знапы алаку. Усумҭа иҭыҵит абыржәы, астудентцәагьы ирыхәоит, аҭҵаара аганахьалагьы ицәгьам ҳәа ахәшьара арҭеит. Убас ирацәоуп егьырҭ иҭсыжьқәахьоу усумҭақәа, урҭ зегьы реиқәыԥхьаӡара ара иҭахымзар акәхап, аха Иҟаҳҵахьоу ахәыҷы ҟәнысшьоит, аха зынӡаҵәҟьагьы уаҩы имыхәогьы ыҟаӡам. Убри аҟынтә иҟаҵатәу уаҩ дазхәыцуа далагар, иҟаҳҵахьоу зегьы маҷаҳшьоит даара. Иҟаҵ ирацәоуп, ҳәарада, уаҩ дзыхьӡо. Ҳзыхьӡо излауала ҳаҟәыҵӡом, иахьынӡаҳалшо. Иҭаҳҵаша рацәоуп. Иҭабуп ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Ҭабуп, ҭабуп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, шәара шәазыӡырҩуан арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа».